Tinini live streaming talk show o haino hai tongo borom gwnang sir Dilip Kumar Debbarma. Phaidi khe tinini besebo chwng obono hainani chaitok lainai tabukni o jorao bahai choliwi tongkha Tripura hasteni political situation. Hwnkhe norok nukkhana tinini social media ni bisingtwi khaiwi kwbangma koktwma khoktwi khaiwi je TTADC Khumulwngo bwswk joratwi borok bangkha mass gathering Tipra Mothani. Babaisa bwkhago Dholai amchaio BJP ni kaisa lukuthum bo tongo, aro joining panda bo wngkha hwnwi chwng saimano. Haikhe tinini je mass gathering obo actually khai upcoming TTADC ni election oboni bagwi bwswk joratwi significant, bwswk joratwi important. Obono twibo chwng kisa analysis khailainani bwkhago thanglaino, tai tinini Tipra Mothani mass gathering o borom gwnang MLA Ranjit Debbarma bumung khuyawi khoroksa minister no twiwi je kok samani abo Tripura hasteni political situation biyang bwkhago mwkhang rohorwi tong, tabuk o jorao phaidi obono bo chwng kisa kok lamo tubunani chaitokmung narwknai. Tai babaisa bwkhak borom gwnang minister Animesh Debbarma bobo sai tongo je ang bo kiriya, ang bo kiriya, lukuni hamkraini bagwi bobo belai kheno chaitogwi tongmani kok nono sai tongo o jorao. Phaidi khe puila ono borom gwnang sir Dilip Kumar Debbarma no lamsogo, tinini kok lamo sir belai kheno lamsogo tei khulumkha. Haikhe phaidi khe chwng tini silainani muchung lainai tinini je Tipra Mothani mass gathering tai borom gwnang MLA Ranjit Debbarma je samani obo tamo kaisa indicate khai tongkha Tripura hasteni politics o, tamo sanai sir? Tinini ekta lukuthum panda Khumulwngo thangkha. Bubagra soho onnanno netribindorok aro kok narwkkha. Chwng jotono khwnaokha. Aro bwswk rung o lukuthum panda bwswk borok kwbang wngkha. Twi kuwagwi phaima hai. Wanjwi kok wngkha jono somudro, jono dol hinwi hinjago. Aswk borok kwbangma phaima nugwi. Obo poriskar no wngkha bwskango je TTADC ni nirbachon wngnang thang tongo. Tei koyek din bisingo no nirbachon ghosona khaijaknai. 13 tarik thangkha, 13 tariko Nirbachon Commission saklaimani haino final voter list tikhlaijakha. ADC takalai bwswk voter vote rinang thang tong, abo miya officially publish khaijakha. Jotono nukbai khana abo bibhinno social media tikhai ba nini potro potrika tikhai. Hingke bwskango to election bwkha joto party rokno tini procharo ongkhorjak. Kintu ekta lokhoniyo bisoi wngkha Bubagrani Tipra Mothani Jonosabha jekhane wngo, arono kwbangma khai borok phaimani nukjago. Tar mane no Tripura rajyo Bubagrani Tipra Mothani phan abo dak dak khai nukjak tongo. Tabukbo pahar sabni dokhole abo jonosomagom hoiteno abo poriskar nukjak tongo. Ebong BJP party ni kendriyo netarokbo social media twi boni bibhinno intelligence source hoite borokbo o khobor rok manwi tongo. Hingkai obo jotono sikar ma khainai ba khlaibo tongo je tabukbo Tipra Motha no swbainani bagwi ekdige sorojontro choli tongo, chini thansano swbainani bagwi, opordige Tipra Mothani Jonosabha o jebhabe borok kwbangkhe phai tongo, abo bai omono poriskar wngjago pahar ba Bubagra logino borok kwbang tongo tabuk. Chini borok area o obo poriskar nukjakha. Hingke tabuk wngkha Bubagra ebong Ranjit Debbarma. Borok tini Animesh twiwi bumung khuya phano, ang Bubagra bumung khuwi saka. Hingke kwchar majaro kaisa viral wngkha, bo channel ni ekjon sangbadik. Animesh no sungmani video, video yang ko abo call khaikha ta phone bai, phone bai kok salaimani abo viral wngkha. A jaga o Animesh saka tamo je bubagra sao, bubagra naki sapho je neta ni dorkar kwrwi, ani sudu mane somorthok simi dorkar. Tar mane bo sanani o Tipra Motha jara neta tongnai rokno bubagra dam riya hinwi o je viral wngmani aboni uttor tini bubagra saka. He, sabo sa ang wngko borom riya hinwi. Bishes kore Animesh kok bo sai khwnai khe bo, bono tini MLA swnamkha, prothome MDC khlaikha, he, aro Deputy Chief Executive Member bo khlaikha, he, a jaga o rimani pore bo MLA bwsano muchukha, MLA bwsa rikha, aboni pore 13ta neta no bono swnamkha, birodhi dol ni neta bo. Hingkhe aboni pore sorkar jokhon jogdan khaikha, aphuru bo cabinet minister wngkha. Hingkhe borok bugra bini dol ni neta no dam riya tongkha ba hinwi bo srai srai khe saklai. Tei kaisa kok wngkha, abo bade bo Jiten Chaudhary tongnai. Tipra Motha sorkar jogdan khaimani CPM party birodhi dol wngkha, ebong o birodhi dol ni neta wngkha LOP, Leader of Opposition, abo Jiten Chaudhary. He, bono jiti tubsini bo bubagra sao ani yak tongo aro. He, ang candidate riliya, abono bo jiti phaikha, ang help khaikha. Ang to sudu Tipra Motha no simi naiya, ang to Tiprasa se naiya. Bo kubuni motadorsho ni borok wngmano hai phano ang amtwi songkhini bwkha twi choliya, ang bono help khaikha aphuru. Abono muitu khai rikha bo. Haino hai bo koyek din age Killa o je nirbachoni jonosobha thangmano chwng joto nukha na, aro bo kwbangma borok wngjak, aro kok narwk thani bubagra tei kaisa saka, Rampodo Jamatia jehetu constituency ni bo MLA. Hingkhe bini kok tisai bo saka, he, bono jodi speaker khaikha hingkhe, he, chwng to abo gosinao, he, chwng somorthon khaio hinwi samani por dino bono, poreno bono wngo khaikhana ble, speaker hing chongkhana ble. Hingkhe abo bo bubagra baini, bubagra kok baini wngkha hinwi joto sikha ble. Karon 13 jon bubagra sama maneno 13 jon MLA support khainai. Support khai hingkhe te ruling wanana kwrwikha. Hingkhe aboni bagwi borok risk tongwi aswk din kharekya. Borok tabuk Bidhan Sabha BJP ni party bisingo se khapilaiya, onek bagre bag, bagjak. Bono duijon se bisi. O obostai jodi birodhi rok borok palta ba Tipra Motha bono palta candidate rikhai tamo khamu, karon coalition tongphuru to norok bubagrano onek hakchal khai khika. He, 28 bising 28 ta jitinai. He, amtwi dol swbai se coalition tongni coalition partner ni borok no se MLA montri wng tlangnai kunoi nwng. He, tlangna bo sorojontro khaijak. Hingkhe o party no chwng speaker o somorthon khai phano tongma kha ble bubagra. Hai phano bo amtwi naislimung phunukliya. He, bo bwkha kuar khai saklai rimani pore no borok chinta mukto wngkha BJP party. Iya khai to buta buti wngkhai to borok hari phano thangma khamu. Tipra Motha riya, birodhi dol keb riya. Hingkhe uyango nini BJP bo dui tin bak wnglaijak hingkhe koyekjon BJP ni vote rina hoite biroto tonghaino borok bipodo kwlai khamu. Hingkhe a chinta khaino borok bo aswk din speaker chongrokya. Hingkhe abono bo sohoj khai rikha bubagra. He, amtwi khe bo bahai khe chini borok, chini Tiprasa ni neta rokno bo borom bi tong, sudu nijini dol ya. Nijini dol ni baire kubuni dol khai tongnai ebong sabrum brum bubagra kuri tongnai. Amtwi dol ni, he, ekjon neta no speaker khaina bo help khaikha. Abo hai kotor kok tor tok. Abo saya phano bujina kok ble. Bubagra ma saka tini bwkha kosto nangoi. Aswk khai bo borom bi tongma jaga se. Animesh, je borok bubagrani kolnano tini bo cabinet minister. O jaga bo bahai khe o kokno sai mankha. Bubagra se map ma sanai sapuk. He, o kok samani bagwi. Hingkhe tini haino hai Asrambari ni bo jaga bo sai manya Animesh boktwi rijak nugo. Aro bo kok kwrak kwrak tabuk sai tongkhu. Bubagrano mane Tulasikor RD block ni Tulasikor East Toksaya kami. East Toksaya kamio bini constituency thangwi ekhono bo bike rally rok khai ekhono aro abo tamo ekta nok udbodhon khaibo. Abo nirbachoni prochar thana thangkha. Hingkhai a jaga bo Asram Bari bini constituency borokni bwkha mana bagwi bo thang sai tongo. Kintu bubagra against thangwi bo asa khai tong. Borok bono support khainai hinwi. Tini Ranjit o bukhuk mane bo bumung khui saya phano abo joto buji paikha. Ega amtwi khai dol bising tongo, nono je neta swnamkha, nono je montri swnamkha, bono se nwng chajakya wngwi nwng jate porkai sai tongmani, abo to belai belai chaya wngmani, chaya kok. Chini dophani bororok abono belai belai kheno naislejaknai. Hingkhe tei kaisa kok o jaga ang sana naio, BJP rok ekta bishal plan twi borok ogroso wng tongmani. Master suk rinani bagwi. Ses porjonto o borokni plan apatoto tabuk batil wng thangkha. Abo twi to ang swkango sakha, dol tyag birodhi ain ni phole pachjon MLA borok confirm wngjak. MLA montri soho, pachjon MLA montri soho, Animesh Debbarma soho. Kintu tabuk jora twi Animesh ni bumung simi se bui sai mankho. Tei baki charjon sabo. Kunu kunu jaga sao pachjon, kunu kunu jaga sao satjon hinwi media bisingtwi ongkhormani. Hingkhai tinini potrika bo borok sai tongo. Tabukbo kintu borokni chesta jari tongkho hinwi ang ma chongo. Karon borok tini Animesh ni boktobyo tei buyang borok satjon jora twi jogar khai mankha tei duijon manani bagwi borok chesta khai tongo tabukbo. Tole tole borok abo borokni prochesta chalok thang tongo. Hingkhe amtwi khe borok master stroke rinai mani ebong borok 28 ta ni bisingo 28 ta twlangnani tamni sao borok. Karon o je tini Animesh montri BJP mungkha Tipra Motha yakai tabuk noijon MLA twi bo thangkha hinkai. Asrambari constituency o Asrambari, Halahali a jaga harinai Tipra Mothano abo boni plan ta. Akai tei kaisa MLA, tei charjon MLA, borok jodi BJP thangkhai, boni o constituency ro je ADC ni constituency tongmani, aborok bo joto jitinai. Amtwi khe plan khai borok 15 ta laikhai hinkhe no majority wng thango. 15 ta mankha hinkhe no tei baki ba jitin thangkha hinkhe tei baki counting bahai dokhol khai khinai 28 ta twlang sang sinai. O amtwi hisab bono 28 ta ni bising 28 ta hini borok. O 15 thangso kheno tei nini counting holo no usta kuwi riwi kono borok bai nono tikhlai obai nai. Abo jemon tei baki counting khe bono ja khusi khainai borok. Amtwi khe 28 ta twlangnai borok plan khaijak. Master stroke rinai hinwi borok Delhi thanglaijak. Dor jabung lai, kintu ses porjonto abo bertho wngkha tamungoi dol tyag birodhi ain regional party wngphano abo recognized political party wngkhai abo karjokor wngnai. Unrecognized wngkhai se abo karjokor wngya. O samanno bhul ni bagwi tini borokni o master stroke rina tongmani abo bertho wngkha. Hai phano kintu ang chongo borokni o chesta tabuk jari tongkho. Borok sudu TTAADC simi target ya. Borok 2028 ni bagwi dirgho miyadi borok plan khaijak. Borok o je satjon, noijon twlangwi Tipra Mothano dui bhag khai swbainani je sorojontro tini simi abo. Borok prai bosor khani age hoiteno borok chesta chalokjak. Bujikha na? Abo tabuk se mane abo prokash wng phai. Hinkhe tini ang sana naimani kok khai, tabukbo o prochesta jari tongkho. Kaje Tipra Motha party hoite tini sabo sabo o pachjon, sabo sabo o satjon, abo kototuku kubui, abo rutuk tikhlaina dorkar. Abo rutuk tikhlaina dorkar, chini dophani borok bo saimani dorkar, bono chehara sinani dorkar. Sabo o neta rok, MLA rok, jara bubagrano dhuka riwoi, Tiprasa dophano dhuka riwoi, tini Tipra Mothano swbainani bagwi buini dopha bo dagijagoi, Tipra Mothano swbainani bagwi, chini thansano swbainani bagwi, sak sakni sartoni bagwi, Tiprasa dophani manthai soktaino banchal khainani bagwi, buini dophani sorojontro samil wng tongnairok. Abono chehara chwng saimana nangnai. Abo Tipra Motha tonno committee khaitun, rutung tikhlai nangtun. Jate khaina nai kaham kai. Aswk sorol suja bhabe, halka bhabe obo nakhai wnglak. Ang mone khaio. Kaje phainai sal Tiprasa dophani thani phainai ADC abo chini thani ekta porikha wngnai, bishal boro challenge. Chini thansano bachai narwknani. Chini dophani bororok sina nangnai, sikla dophani borok sina nangnai, chini dophao dukha rina nainai borokno chwng sini nangnai kaham kai. Kaham kai sinimani pore chwng borokni biruddo dophani bororok khorang ma tisalainai. Amtwi Mirjaphorokni birudde chwng bebosta mananai. Gen Z hini ang saka bwle ano aga hoite no Gen Z rok wanjwi dophani birudde ya, oino kunu dophani birudde khainani dorkar kwrwi. Chini borok bisingo jara Mirjaphor, Bibhishon, nokni sotru Bibhishon hai borok tongnai rokno chinnito khlaiwi boni birudde se chini somaj suchar mano, chini sikla bothol, chini sikla bodol bo suchar mangnai. Kaje bwskangni choba, TTAADC ni election ni choba, Tiprasa no banchinani choba. O choba no banchal khainani, sorojontro khainani no upojukto jobab rinai ni kai chwng phainai TTAADC o teibo kwbang khai seat twiwi Tipra Motha jate ADC dokhol khai mano. Regional party, ang mone khaio o obosthai chini khai chwng thansa wngma bwsalainai. O kainwi kaitham bororok thangnai tongo chini bwkha thike wnglak, borok ongkhoi thangkha hinkhai abo tamo hinani nini mai bukubuk, mai bukubuk thangkha hinse ma chongnai. Chini borok rok amtwi tongnai, amtwi borok rok dolo tongya khe tebse kaham wngnai dolni bagwi. He, amtwi borok rokno dolo sthan rimani narwkmani chaya hino ang mone khai tongo. Kaje abo chini dophani borok bichar khaithun bwskangni salo. Haikhe tei chwng swmai ma tanglainai. Tei jora kwrwi khe koyekdin bisingo vote mane declare wng thang mano. Haikhe tei bisi prochar to tabuk joto dolno khai tongo, ebong Tipra Motha bo bibhinno jaga khlai tongo, prochar khai tongo onek age hoite no, ebong lokho lokho rang khoros khailai ekhonoi o jonosobha ekta kere khe busu rang nang, abo jotono bugra ri tongo, busu khe khoros khai ma khai tongo abo nije sakbo khabrumwi khaisigoi kam khai tong ma tongo, meeting misil, amoro rang bo ri ma tongo, aboni pore bo se nwng Tiprasa ni bisingo nini dol ni bisingni ekta chokro, bini birudde kam khai tongo. Mane bini birudde abo dophani birudde se hini ma chongnai chini dophani bororok. Borok kwrwi phano Tipra Motha kwrwi khe Tipra Motha tebse raknai. Borok hai borok tong hai khe dol bisingo abo nokni sotru Bibhishon hai, Mirjaphor hai. He, aborokno sai ekono siniwi rutuk tikhlai ekono borokno tikhlai nangnai. Dolno teibo shoktisali khainai khai. Kajei ang sana naio, BJP bishal plan khaijak, apatoto o ADC ni election swkang borokni o plan bubagrano mechennani, Tiprasarokno, Tiprasano thansano swbainani abo apatoto o phara tabuk katikha. Ebong er moddhe bubagra bo All India Party BJP netribrindo rok bai kok salaikha. He, haikhe borok tabuk twlangna muchungo twlangmaya. Karon kendro netribrindo saimano, agami 2028 ni Bidhan Sabha election o kuno bhabe no borok Tipra Motha ni sahajyo sara borok power phaimaya. Abo poriskar. Sal hai poriskar abo sijak. Hwnkhe o jaga o Tipra Motha hai party no BJP ni kendro neta rok hat sara khainai naiglak ani biswas. Hai phano Tripura rajyo level ni o BJP netribrindo rok borok tabuk tamo siddhanto na bwskango bubagra tini saklai rikha BJP ni candidate list out wngmani pore Tipra Motha rinai. Abo belai belai khai uansukjaknai kok. Tar mane no BJP bai atoro thanani sombhabona kwrwi hinwi no saklaimani kwlai khana hinwi ang chongo. Tarpore Tipra Motha bwskango bahai yapri se ebong candidate selection twi ekonoi khub bikhub kisa to tongnaino, abo kotor kok ya, dophani sartho se kotor, Chini thansa se kotor. Thansa, thansa, abo bai chini borok sao. Are thansa ni moi to tini nwng montri ma chakhana bwle, regional party wngoi. O 13 ta wngoi nwng tini montri ma chakhana bwle. Thansa ni bising twi khaino. Aro basa nwng thansa, thansa ni tongsa. Tini o thansa tongkhai chwng mannai. O ADC election jiti phaimani pore borok khisawi manai chini tripartite chukti. Roman script manai nai. Aboni ekhai chwng 2028 o borokno sahajyo khaimaya. Poriskar kok. Ai kubuni sorkar thung nai ta. Aga bahai khe chini 28 o chini chief minister chanai chini borok. Hin samani bubagra. Abono twiwi potro potigo wanajaklaio. Agartala dokhol khaini hinmani abo tam kok. Abo ukulok tam rohosyo tong hinwi wanalai potriyarok kok swilai tong tini borok. Aro to poriskar, Tipra Motha sara kuno political party ni pokkhe 2028 o rajyo sorkar khoma dokhol khainani sombhob ya. O kokno no bubagra sana bwle. Chini bokhong bororok aswk salai de samani kok bujiya. Ga aswk se nuhurjak hwnkhe Tipra Motha ni hoite jodi chief minister chai mankha hwnkhe land rights, Roman script te chwng dabi khe sana nangliya. Ahaino rimai state government rimani abo. O land rights abo kendro sorkar rimaiya. Abo state government se rinai. Sixth Schedule mutabek je bill rihomani abo sommoti ni khe chwng land bill mankha. Aboni pore rang direct funding wngnai. Tabo kwbang khe rang thangnai. Tabuk to rang rihomani kuno niyom niti kwrwi, kuno norms kwrwi, kuno criteria kwrwi, jemon khusi temon yo BTC o jonosongkhani bhittite budget ai. Chini jonosongkhani bhittite chini rang rihokhe 4-5 hajar koti, 4-5 hajar koti budget o phaio rang. Aswk rang mankhai 5 bosor no ADC ni chehara bo change wngnai bwle. Hajar hajar chakri tongchalang mannai. Aswk ujjwal bhobishyot nukjak bwskango. Aboni pore tamo chwng phatwina tongba. Phaidi jotono chanduguri khalaiwi. He, o ek election swkang jora twi nailainai. He, chini dophano sabo swbaina nai. Rang bai sap paina nai. O borokno chwng sininai. Bono birudde suchar mangnai chwng. Oro khatwinai kwrwi. O jaga chwng tebo se kwrang ma bwchanai. Ebong samajik bichar wngnai. Amtwi Tiprasani hamkraino kasunani bagwi, chini thansano swbainani bagwi jora sorojontro khai tongnai chini dol bisingo jara tongwino subida buk khai tongmani sottebo se borok tebo manani muchugwi sorojontro khai tongmani bono bektigoto sartho pod ni bagwi abo ni bichar bwskangni salo wngnai. Prothom bichar wngkha TTAADC election o. Abono upojukto jobab ma rinai. Abono tebo kwbang khai chwng vote ma riwi, riwi ekoni chwng tebo kwbang khai seat twlangwi ADC khomota dokhol ma khainai. Aboni bagwi ja ja khainani dorkar Tipra Mothani torof theke, Tiprasani torof theke chwng ma khlainai abo. Aswk sawi nani kok paikha, mwthak kok. Okay, belai kheno hambai, takhurok bukhurok hwnkhe norok aswk jora tabuk nai tongmani TMB News and Entertainment Channel ni live streaming. Obo hai kheno uram uram chwng phainani chaitok lainai for the upcoming TTAADC general election twiwi. Hwnkhe obo hai kheno soyawi nai tongdi, jotono hambai, hor kaham.